Tšau, minu nimi on Karin, tervetulemast tagasi minu kanalile ja tere tulemast teisse vlogmas nädalasse. Tänases videos ma olen teises keskkonnas, nagu te näete, sest et mul on täna üli... Sa päriselt läksid vetsu, või? Mingi sorin on tagan! Eelmiselt mul on täna üli special külaline, kellega me hakkame väga funni videot filmima. Eelmiselt te nägite tegelikult juba pealkirjast ära, et see on Liis Velskert, on praegu vetsus seal taga. Aga ma tahtsin video alguses öelda enne, kui te seda nüüd vaatama hakkate. Et mul on praegu käimas Instas giveaway selle pildi all Nokkoga. Võite võita Nokko kasti, mingi kindlasti osalege, see kestab nädal aega. Nokko lehel on tegelikult käimas ka, no tule, tule! Tere! Nokko lakkab esmaspäeval Ranking Challenges, see kus sa pead võtta Nokko purgiga jonglöörima. Siis teete selle story, panete kirja mitu korda te saite jonglöörida enne kui purk maha kukkus. Tägite kaks sõpra ja Nokko ja kaks nädalat kestab see challenge. Mina olen selle eestvedaja see aasta, ma olen ikkagi nii sportlane. Eelmine aasta oli Helde meil selle eestvedaja ja muideks tägisin Liis sinu, nii et ole valmis. Ma olen järgmine aasta selle eestvedaja. Jah, oled küll. Aga ma tägisin su ja ole siis valmis järgmine nädal tegema Blanking Storyt. Ja kaks nädalat kestab, iga nädal loositakse Nokko gift bag välja, kus on Nokko joogid, Nokko merch, nii et minge tehke seda ka. Aga täna me oleme siin. Me oleme Liisi kodus, kuulsuse kodus ja Liisi leile häkiti sisse Instagrami kontole, mis ma hakkasin talle kirjutama eile, et nagu kas ikka toimub homme meie see kollab ja värkis, vaatad mingi kontot ei leia, vaata ma mingi fucking bitch blokkis ma ära, vaata. Siis ma läksin inkognito aknast. Tegelikult ma ei arvanud, aga korra vaata hakkab flippima, et mingi oh my god, miks ta mulle lihtsalt ei väelnud, et ta ei taha. Aga siis ma kirjutasin Liisile Facebooki ja tuli välja, et... Türgi Onu võttis mu konto endale. See juhtus, sulle tuli DM-i kirja, on ju? Jah, et ma sain... Klikka siia 50 punast nooti, saa mingi tavai! See no more! Aga, et ma saan endale selle märgikese... Sinine bluutik, on ju? Jah, see on mingi, vah, ma olen nii kuulus! Ja siis ma panin kõik oma andmed. Krediitkaardi tagumine, number, aadress, isikukood. Sünnikaal. Paroolikaardi pildistasin üles neile. Ja siis mul tuligi meili peale kirja, et keegi logib sinu alt sisse. Siis ma olin mingi, et ei, see ei ole mina. Siis ma olin samal ajal Zoomis õppisin. Ja siis tuli uus kirja, et ka see ei läinud nagu läbi, et konfirmi uuesti. Siis ma olin mingi, okei, siis ma olin uuesti kõik need. Asjad. Asi koopia mingi. Kõik lihtsalt. Emme saaks mul sünnitunnistuse. Ah, siis tuligi uuesti kirja, et kas sa logid sisse Türgist. Siis ma olin mingi, ei, see ei ole mina. Ja vajutsin mööda. Ja siis läkski kõik halvasti ja logis välja mul Gmailist, Instagramist, igalt poolt ja siis põhimõtteliselt oligi mu konto läinud, tahetas nime ära, pani sinna oma telefoni numbri e-maili ja siis põhimõtteliselt see oligi juba nagu nii-öelda läinud tema konto. Siis ma olen mingi... Ja ta pidi maksma mingi hullu summa, nii et... $250 bitcoinides, nii et ma oskan nüüd investeerida igasuguseid erinevad kryptorahasid, nii et tulge minu juurde. Investeerimiskoolitused siin, Selskeri Insta konto siis, nii et minge followgi kindlasti ta tegi nii palju ofertusi selle nimel, et oma konto tagasi saada. Ja mingi ostke Liisi raamat, mida me veel tahame. Makske mu üüraga! Tegelikult me Liisiga tunneme üksteist päris ammu juba. Liis on biomedsest pärit, nii et tema sugulane on olnud minu üks väga häid sõbrannasid terve elu, nii et me kunagi esime Weekend Festivalil koos isegi mäletada. Ja põhimõtteliselt me oleme tunnud üksest, aga Liis pole mu videotes olnud ja siis ma mõtlesin, ma nagu täha kirjutasin mingi love story talle Insta teemi, et palun tule ja mingi Manu, ma teen kõike, ma maksan palju sa tahan. Ta oli lihtsalt mingi, tavai. Nii lihtne oligi. Aga igal juhul Liis on nii naljakas persoon. Siis ma mõtlesin, et temaga oleks üli äge teha mingit sellest funny videot ka. Me hakkame recreatima kuulsuste pilte, kus on siis kaks inimest koos ja siis me üritame nagu nii hästi kui võimalik järgi teha. Selles mõttes ma olen suht nagu hästi ettevalmistanud neid asju, kui me näeta. Liis ei tea midagi, ta ei tea, mis pilte me hakkame tegema. Isegi ei pand riides. Ta isegi ei pand riides ennast. Ma mingi tulin uksest sisse, tal oli reaalselt tagumid paljas. Mul on pikk toimu ka. Plus siin on mingi 50 graadi reaalselt oma korteris, mingi full saun. Mingi, kas sa nagu ei tahaks veits kõtet maha tõmmata ja üks kiht riideid panna juurde? Aga igal juhul esimene pilt on kõige kergem, see on siuke nagu easing into it ja see on ei mitte kelleski teisest kui Kylie Jennerist ja Kris Jennerist.
aga ma vaatasin neid Liisi juukseid, tal on niilased pikad juuksed siin, kõik tema naturaalsed, aga kuna Kailil on ka siuksed pikad juuksed, siis ma mõtlesin kergem oleks, kui tema oleks Kaili. Esimene pilt on siuke, mida ma hakkan järgi tegema. Tundub lihtne on ju, ainukene, mis võib välja kutsuma olla, on see, et mina pean olema Kris. Liis on siis tagumine Kaili, temal siis juuksed põhimõtteliselt jäävad nii nagu on, teeb lahti. Ma võtsin musta blazeri kaasa, tõmbad lihtsalt üle. Ma võtsin kaasa 2 veiniklaasi ja Coca Zero. Päikse brillid endale. Kris Jenneri jaoks on mul lühike must parukas ja karvane mantel. Me nüüd siis valmistame ette ennast, proovime kuskil valge tausta peal. No kas või tegelikult siin, ma arvan, oleks okei niimoodi. Kris on vähemalt mingi hot vana naine. Ma olen nagu mingi, ma ei tea, mis kloon. Ma lihtsalt täpsustan, et need parukarent, ühe parukarent oli 5 eurot. Selles mõttes ega mingit kvalitit siit ei odanud kõga. See on ikkagi hulk proovasin. Nii. Nad hoiavad niimoodi. Ma peab poosi hoidma, kui tema ei saa screenshot teha. Mul on nii paha! Sul sobib seda hea. Okei, nii. 3, 2, läks. Anyway, see oli siis pilt number 1. Me saime oma esimese pilti tehtud. Ma arvasin tegelikult, et mingi hull kvaliti tuleb siit on ju. Mingi hull, nagu ma arvasin, et me teeme üks ühel ära need, aga vaikselt hakkab kohale jõudma, et lihtsalt mitte, aga ma pärast töötan kodus. Kuigi minu puhul on nagu polnisega aru saada, et ma ei oleks Jenner. No tegelikult, kui ma seda pilti nägin, ma olingi nagu see suur challenge on ikkagi miinus. Kaili Eestis. Nii, aga järgmine, ka siia ma pean meid ilmselt tausta mõttes hiljem photoshopima, aga me proovime teha neid näoilmeid ja kõike seda ikkagi, et noh, põhimõtteliselt meie see siluett peab ikkagi olema meie ja üks ühele. Ja see pilt on see. Ja seekord siis mina olen Marv, mul on Beanie kaasas. Ja kes siis on Kevin, on obviously Liis. Mul on väike lühike blond parukas ka renditud. Muidugi sul on. Ja nagu tal on renditud tõstuk, et me teemegi tema on akna taga, mina olen siin sees pool. Järgmise aasta loobus. Aga tegelikult ma arvan, et see on nagu... Sobib, seda tagasi ei vii. Kas sa tunned nagu sa oleks J-Lo? Wow! Ma olen nagu pensionär. Klassik pühatav. Nii, mina olen Marv, siis ma olen seal taga niimoodi. Nagu hiljem nagu see taskula. Ei tule. Läheb. Mida me teeme? Nii, võid selle kaomu nii, kui sa tahad selle endale, et see on täiesti okei, tagatis raha oli mind kümpa, nii et ma olen nõus selle sulle loomutama. Oh my god, Justin, kuidas Heiliga on abielus olla? Ma tegelikult ei ole väga hästi, nii et ma otsin uut tüdrukut. Ma olen kuulnud Liis Elskris midagi. Tahtsin just öelda, kas suu abikase nimi võiks alata L-tähega? Võib-olla küll, et 4 tähte maksimum. Sa vaatad YouTube'i, mis on mingi? Siis mina ei ole, mina võtta üldse jõutuva võtta, lihtsalt kõik. Muidugi ma tahaks peikat, kellegi käisutada sind iioni peal. Kõik peika materjalid, siis teil, mida sa liisid. Ja ainult piltidega, et ei teada küll, mis pildid. Viimane pilt on nagu selle pärast ma põen, ma tundun nagu kiilakas, mul on juukseid. Viimane pilt on kõige keerulisem, ma siiralt olen natukene mures, sest ma tahaks ikkagi hästi seda teha. Näitame seda nüüd Liisile. Ma vist kunagi näitsin ka sulle, kui ma rääkisin üldse, et ma tahaks kollabi teha. Kuidas me seda teeme? Põhimõtteliselt, kuidas me seda teeme, ma kohe näitan sulle. Expressionsist leidsin sellised kõrvarõngad.
seksi, siin on vahv, vaata. Siis põhimõtteliselt mõlemale läheb üks kõrval, kas ma ei hakkanud kahte paari ostma. Nagu, let's play kasutada neid enam. Siis ma teen mingisuguse nagu roosaka silmameele. Ma mõtlen, et mul on liner ja roosa lauver kaasas. Ma arvan, ma mingi muud nagu ei hakka hullult tegema. Ma vaatasin mingi 3 päeva järjest tutoriale, kuidas sellist soengut saab teha YouTubes. Ja minul jääb muidugi blond, ma ei hakka mingi... Ma tegelikult vaatasin küll ka tumedate ja parukate hindasid, aga see jäi natuke ülevast välja. Aga tegelikult see on lihtne, sa tõmbad. Anyway, te näete kohe, kuidas me seda teeme. Võibolla tuleb tuli fail, aga ma tahaks proovida. Minu arust see on nii epic pilt, mulle nagu täiega meeldib see pilt. Sellepärast ma panin siukse topi, et seda saab vits tõmmata alla. Sellepärast ma ei pand kriidid, kui ta tuli. Jah, täpselt. Kes ei riski, see šampust ei joo. Aga sa hakkad meile tegema? Jah. Liis hakkab meile tegema. Ma nägin tema stooris. Tal on nüüd uued üliarvused roosad smeegi. Ma näitan teile. Smeegi mingi kohvimasi. Ülistiilselt jäägatad kohviretsepti oma stooris ja ma tahtsin seda ja ta ütles, et ta teeb mulle. Nii et sul on nii jäägatad totokad ka. Ma tahan aru. Sass unistaks, et mul oleks sellised. Ma ei saa talle näidatagi neid kaadreid. Tere tulemist minu vlogi. YouTube on siis sama, nagu oleks Insta storyd enda pikemad või? Jah, ongi nii. Sellepärast see sobikski nii hästi. Spend his income on my outfit. Wow! This is so me. There you go. Oh my gosh, ärge pange mu meiki tähele, ma lihtsalt mingi nühkisin need üleliksed laineri joonad maha ja nüüd ma istan siin laigulisena, aga ma jõudsin koju tagasi. Oli Liisiga nii tore, minu arust alati temast nagu jääb hulls jukken positiivne laeng. Lihtsalt nii lõbus oli temaga seal filmida, aga ma põhimõtteliselt editsin meie pildid ära. Mitte nii hea, kui ma oleks lootnud, aga ma andsin endas parima. Me alustasime siis oli see Kris Jenneri ja Kylie Jenneri pilt oli meil nagu Inspox on ju. See on siis see. Ja see on siis minu ja Liisi pilt. Ma jakan siiagi selle tausta nagu ära photoshopima. Põhimõtteliselt nendest kolmest see oli minu arust kõige halvem, aga võibolla sellepärast, et ma editin tausta ära. Aga põhimõtteliselt mina olen liiga ülevalgustatud siin Kris Jenneriga võrreldes. Aga Liis nagu on põhimõtteliselt üks ühele Kylie on ju, selles me keegi ei vaidle vastu. Et noh, ma ütleks mingi 5.10 äkki, et effort oli olemas, aga kahjuks see tulemus ei olnud päris nii, kui ma oleks tahtnud. Siis teine pilt, mida me järgi tegime, oli siis Home Alone Kevini pilt. Ja see meil siis tuli selline. Mina olen siis seal taga vasakul see Marv. Ma põhimõtteliselt Facetunis tuunisin endale mingid sinised silmaalused ja värki nagu Marvil on. Mu Coca-Cola Zero purk on siin minu taskulambiks. Ja Liis muidugi jälle nagu Kevin oma juustega. Põhimõtteliselt ma ei osanud seda nii kollakaks teha nagu see vanem plakat siin on. Aga ma arvan, et päris koomiline on see tulemus siin. Ja põhimõtteliselt võibolla kui nagu kiirelt mööda kindlada plakatist, siis nagu ei märkaks midagi. Aga see on siis see. Ja viimane pilt oli siis Cardi B ja Megan Thee Stallion oma. Me reaalselt mingi üle pooled nii raudselt tegime seda meiki ja soengud. Ja põhimõtteliselt, mis tulemus siis meil tuli, oli selline, et ma veits tuunisin meie soenguid siit kõrgemaks. Ja muidugi need mingid lõikamise ääred siit on ka natukene nagu mitte kõige pro-levelimal, aga ega ma ei ole ka mingi pro, on ju. Aga põhimõtteliselt jällegi nagu kaugelt vaadates selles võttes nagu enam-vähem ma arvan. Selles mõttes meik on päris hea minu arust, ütleme nii. Aga jah, kõige rohkem on siit vajaka need äärelõikamised ja ma ei teinud nagu fulli ka seda
roosaks, et siit tagant on veel tausta tegelikult paista, sest et ma lihtsalt nagu, see tundus nagu eriti fake kõdagi. Aga see oligi sõike fun, easy going challenge. Ma lihtsalt tahtsingi teile mingit lõbusat videot teha ja siis ma mõtlesin, et see oleks võibolla üks äge idee, et ma olen näinud teiste kanalitel ka seda. Aga anyways, ma tõmban selle video siin nüüd kokku. Ma jätan Liisi Instagrami ja Liisi raamatu lingi siia descriptionisse. Minge kindlasti toetage teda, kui teile meeldis see video, siis jätke kindlasti like. Kui see ei teile minu kanalit, palun vajuta telli või subscribe ja mina näen siin juba paari päeva pärast järgmises vlogmas videos. Tšau!